Bipasha ken sing ba he. Tanya gira first time taklai ni phai kira. Nini mung tamo sale? Ani mung Lucky. Lucky tama ba gunda de. Lucky. Ati mui sika. Chini borok ni mui hingke bijak berama nango. So phino ani channel o tini haini haini rok bwskango phai phika hingke je channel no subscribe khaijaya tongnai rok hingke subscribe khai rw bai di, red color button go singwi like rok bo khai rw bai jadi hingke tei share rok khai bai jadi hingke uyang saka di kisa kai nai le gra. Hai Bipasha ken sing ba he. Omo thopo thonya di. Ba. Tang kok rok sastika hai siri siri nai tong. Kok sai. Kok sai tong le. Tang thang phaimani baba so. Ihi chwrai nai phaimani. Le bo chwrai nai phaimani. Kok saromani lama bo to bubu butui butui khe ma phai. Sini phai ding khe nirok no phunuk bainai. Kisa bolong guri gra. Bai kwthwng rok de mano. Emon bo twlang ma thangnai. Hingke labar bado khumbu ma twi tani hwnmale mandar rok pai hingke mandar kogani bo badol bwtwi pathor bai si. Bok omo balai gra nai bwswk dangerous bai bai khlui. Nini mung tamo sale? Ani mung Lucky. Lucky tama ba gunda de. Lucky gunda. Nwng labar bado khung kok de rwng ba? Kok rwng. Labar bwsa kaijak. Nai bai labar bwsa kaijak. Omo khe usundui, usundui rok. Bai chama. Abo usundui rok. Bai smai lai kho ta haphano. Usundui belai sa hangke yang phano hodi. Usundui belai sa hangke bohok gas rok bare. Omo khe mui masing, mui masing. Omo khe hasing rok kaijak. Rubiya swkang simi khak tong sokjak, ama khak tong rwla ha. Hingke omono tabuk oro rwi na sinai. Ha, ati nui sika kha. Tei si tong bai khok de. Omo hingke dong rok rwi yo guta hai khago kwrwngwi thainwi jat. Omo khe sosa. Asai tong. Sosa kora kho. Omo tor hangke masa lainai ka. Mi omo jambra bwthai thai tong bwle hi. Aige oro jambra bwthai buphang kotor khe kaham si tabok hingke sokjak ba ha akola hingke kwrwi khang pai ha. Hi. Mandar bai oro tikiya jambra rok masa ya. Oro hwnkhe ani huk, hwnkhe oro chwng mwithai rok kaijago, kisa masa rok ta. Ang bwswk kok rwngni rokno phunuk bainai, bo mano kokno hinmale, hwnwi, o buphang, o ta se tongmani rongin, rongin buphang kotorma tongo. O, mani ama, ama no ta khainai. Bono phwnangwi tabok koknai to. Ma phwnang ma bini sao de. Kobong thangko badol wngya ba, tei suro first time phwnang ma ko, yak bo hini kwsa gwnang hani bangwi. Aswk hai khero maya bwle hani bang hai haka. Omo khe sar kwrwi mui, bazar ni hwnkhe sar rojak manya de mui, mwtai khe kisa korak ko korak ko khe thok kwtwi khe sungsa hai khe. Hwnkhe teisa o bura raja hwnkhe daiti tma hwnai, daiti sok bo paigwi kwdwk bo tongmaya ta. Omo khum bubar kwbangma si tabok hwnkhe sari si phai hai aswk sing sigi aswk kwrwi thakha. Naithogo mwtai khum patogo. Tabok khe thaisre moso chanai, omo moso rok phul nagra. Tabok omo raina bai ha, tabok bono suknai. Tei moso rok phulnai ta, moso tabok rok hinkhe mokologo chwranai hin, tabok moso rok yakho. Omo chwrai khe thaipung chai tongo. Ang bo tongno jero chasnai ta. Sungmani si. Sama gu. Tei si sari ta phinai khosong. Hingke tabok oro moso rok bul pai bai laha. Moso rok roha ta hingke tabok. Hingke tabok omono bul sinai. Chainaigra first time taklaini khai phire. Oh, pura boyo hinai da hinai. Pa thaisre moso thok sok laha. First time chamani tebo thok hano. A few moments later. Hingke tabok mui helegra. Horni bangwi mui sung sinai tabok ni sal tongsani sung rok ma chak. Pa sal kwthang kwthang se tokla kok si tongkho. Shortcut jar moso hul tongo. Yak yok ya jar. Aba si jekba jani yak yogo. Jesuk ba kisa pha rondi. Hingke karai bok se rok rakha, hingke ro tama tama rokha. Moso bai piyaj kaisa rokho. Dui dol dol khe boksa raha. Berma swtwi hi. Hingke tabok song ronai. Berma swkna ha, kom den kono wngya, o jano. Chini borok ni mui hingke bijak khe berma nango, berma kwrwi hingke mui se thokya. Hingke bwtwi kutuk rogwi mui no rosnai ta. Bwtwi kutuk tongkha tabok khe mui rok song sinai. Bwtwi kwlala rok khe song rwbainai waisa bai. Barma putra ni twi hai khe. Omo khe chwrai, omo chwrai bwsa helema nai da chikon chikon rok khe. Hingke ani mui bo songte songte mogani digi thangsa laha, kari manwi ha teisa khe ama rok rwbai ha, akong bai laha hingke ama tong khe roina ha, hingke bono ama budul wng paiya jar, kok kolwi ma tongo tamo tai ama rok hingke ma kolwiya de ba, hingke koriya go bwtwi rok phika ang bo pura rogwi rok swi ha ta, jate maganang thangya jat khe, maganang to thangya. Motang khe roi rok swi ta. Hingke horni bangwi le mui ready sing pai ha. Bas tabok hor wng hingke chani baki. Hingke yang mai bo matwi matwi to ha. Hingke o chwraini obostha nairani mami subaima pore twi tukuknai hichongma le watwi slai tongo, o chwrai twi tukuk tongo, watwi go tongthokjak lamani.